السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour mes chers élèves du 5e année. Aujourd'hui, nous avons une production écrite sur le Musée national des beaux-arts. La première séquence du projet 2, visite d'un lieu exceptionnel. Visite en musée. Nous avons choisi aujourd'hui le musée des beaux-arts. Déjà, on a fait une production écrite sur le musée de Cirta. Aujourd'hui, on va faire une courte production écrite sur le musée national des beaux-arts. Ce musée est proposé par le manuel. Déjà عندكم في ال manuel هذا le musée، حكينا فيه، حكينا على la brochure في la séance تاع l'oral compréhension, la première séance de la séquence. Suivez-moi. Le musée national des beaux-arts se situe à Alger. Il est l'un des plus grands musées d'art en Afrique. Le musée national des beaux-arts se situe à Alger, يقع في العاصمة الجزائر العاصمة. Il est l'un des plus grands musées d'art en Afrique. من أكبر المتاحف تاع الفنون الجميلة، تاع الفنون في إفريقيا، même في les pays d'Arabe. Il contient plusieurs salles d'exposition, des tableaux de peinture, l'exposition des tableaux de peinture et de la sculpture. هو يتميز ب les tableaux de peinture et les statues, la sculpture, d'accord. نصيبو des salles, on trouve des salles فيهم la sculpture, les statues، وكاين بزاف les salles فيهم les tableaux de peinture, des tableaux de peinture des peintres algériens ولا européens ولا. Il y a aussi une bibliothèque، كاين مكتبة في هذا le musée où on organise des ateliers، فيها ننظموا. Je répète, il y a aussi une bibliothèque où on organise des ateliers de dessin. عندنا مكتبة في هذا المتحف، تما ينظموا les ateliers de dessin نتاع الرسم ولا de la lecture، وكاين aussi des rencontres et de rencontres culturelles. عندنا لقاء مع، كيما شفنا، une rencontre avec un peintre ولا un sculpteur. Des fois, par exemple, à l'occasion du mois de patrimoine، بمناسبة شهر التراث، يعيطوا ل un peintre ولا un sculpteur ويجيب les œuvres ديالو، ال travail ديالو، ي exposer لل public، ويتم تما يعرضوا الناس، يقولوا لهم بلي كاين une exposition تاع le sculpteur فلاني ولا le peintre، ويجيو يتفرجوا الناس et tout. عندنا le musée، هذه la dernière phrase: le musée des beaux-arts est ouvert du samedi au jeudi de 9h à 18h. هذه c'est une production écrite courte, simple، سهلة باش تحفظوها. نعاود: le musée national des beaux-arts se situe à Alger. Il est l'un des plus grands musées d'art en Afrique. Il contient plusieurs salles d'exposition, des tableaux de peinture et de la sculpture. ولا تقول il y a des tableaux nous trouvons dans ce musée des tableaux de peinture, des statues, de belles statues, etc. تحب يعني ت détailler شوية. Sinon, il y a aussi une bibliothèque. Il y a aussi une bibliothèque où on organise، تما يتم في هاد la bibliothèque يتم تنظيم donc des ateliers de dessin, de la lecture et de rencontres culturelles، في الرسم، في القراءة، ولا rencontres culturelles، لقاء مع الرسامين ولا les sculpteurs. Le musée. des Beaux-Arts est ouvert du samedi au jeudi de 9h à 18h. مليحة هذه، تختموا بها la phrase، au moins نوصلوا ال volume كبير شويه نتاع la production écrite. نعاود، je répète: le musée national des beaux-arts، on n'oublie pas le titre، ما نساوش العنوان، le musée national des beaux-arts. Le musée national des beaux-arts se situe à Alger. Il est l'un des plus grands musées d'art en Afrique. Il contient plusieurs salles d'exposition, des tableaux de peinture et de la sculpture. Il y a aussi une bibliothèque où on organise des ateliers de dessin, de la lecture et de rencontres culturelles. Le musée des beaux-arts est ouvert du samedi au jeudi de 9h à 18h. نتمنى نكون فيدتكم بهذه la production écrite، تحتاجوها بزاف في المراجعه ديالكم la composition ولا الفحص في نهايه السنه. الا عندكم اسئله ولا ملاحظات، كتبوا لي في la barre تاع les commentaires. تهلاو في روحكم، بالتوفيق والنجاح، سلام.